chicos, ¿cómo están? Estamos aquí en el canal Unicornios. Estamos con Ani, que es la verdadera mía. Ani, ¿cómo me he olvidado? Valentina. Entonces, estamos con Rocco por acá. Estamos, miren, a Rocky le está mordiendo, me gusta morder bastante. Y bueno, acá tenemos a Ani, miren. Miren, a ver, ¿para qué está durmiendo, chicas? Miren, estaba bañada. Y como este lunes van a hacer las ropas de cosas, de sus materiales y esas cosas. Y el pasado lunes piensa sus clases. Entonces no se pierdan ese canal. Todos los días voy a grabar para ustedes, ¿vale? No se pierdan ni un vídeo de este canal, porque hoy es un día muy genial. Lo voy a poner por acá. ¡Ay, Rocco, no me muerdas! Estás muy peleador, sal. ¡Ay, que me muerde! Mira cómo sus... Mira acá. Rocco, deja de morder. Me van a matar. Por eso que tengo esto, pues me muerde. ¡Pa! Bueno, ya está. A ver. Voy a dejarlos por acá. ¡Ay, no me muerdas! ¡Ah! ¡Que me muerde! En serio. Bueno, les voy a dejar por acá. ¿Sí está bien, chicos? Bueno, entonces voy a ponerme las sandalias y vamos a ver... me veo. Vamos a ponernos las sandalias y vamos a hacer unas cosas por acá. Vamos a ver. Vamos a comer cosas. A ver. En casa tengo uno, ahora el otro. Porque está muy peleador Rocco. Ay, que solo ponemos y vamos a pasear. ¡Ah! ¡Nos muerde! Chicos, ay, qué peligro. Me hizo sacar el collar de la cosa. A ver si les puedo poner así, no sé. ¡Ay! No se cae la cámara. Vale. ¡Ay, no! Me hizo una trampa. ¿En serio? ¡No me hace broma! Ok. Paren, chicos, me están hablando por acá. ¿Qué pasó? Oh, chicos, prendió fuego a una casa. Bueno, voy a tener que cortar porque se viene un trueno. ¿Ok, chicos? O si se prende fuego la cosa, ¿vale? Bueno, hasta pronto, chicos. Manden suscribirse al canal y pongan muchos likes. Hasta 100,000 likes. Por favor, para que voy a dar un trueno. Tiene la casa en un signo, ¿vale? Chau, chicos. Nos vemos. Mira, le saluda a Ani, ¿vale? Chao.